Kwa te ba ono akana be kwa chabane. Ono haka taten ayata ato. Inahaka chitata ba alako. Akwadzako inahaka akwako neeko. Neeko kwako asama ake yako inamebe. Shamba kweta de lushube. Kweni ebe en. Zata naka kwako ina chukwa ekwa. Ekwa mako echukwa seme heta ina tenkleta ba alako akata kwa ya olanakwe. Bepe bawa kuwa katate kwako at ifi ishoko sekeme ya olanakwe ba alako kwenye osa ndo. No tu akwa peshe kabe. Gungutu wehe ato nena no onena se balako kuku sekeme ya oto nena olanakwe bawa. Bepe ba. Ngobako kahata o na kuweta ngobako ye.